Lamka Two Wheeler Taxi Association in a two wheeler taxi hon kiat sawm a kisa lel ahi ua. Tu zingkal in a Additional DC Pu Phaikhopau in a ADC in a honna nei ding ahi. Lamka two wheeler taxi service om ziahziah ta ding ahi chih ahi a, kipahhuai mahmah. Tu in a kisakkholhna hiai a, taxi pute leh press te'n a nei lellel ua. Den chiang a hon khiatna hong om di ahi. Hiai san mun ah Lamka Two Wheeler Taxi Association Lamka a khatveina ding in a hon khiakna nei a kisawm a. Hiai association ahihleh bangchian piang a, bangchian ding khia hia chih bang leng gen masakna in a theihhuai a. Hiai association hong din khiakna tak ahihleh, Lamka two wheeler taxi hong kipatna a bul apat kon gen ding a. Kei kong kichi mai ding a. GK Mangngaihte ka hi a. Ken a tutung i buaina ziak in a haksatna tuamtuam, nektak zonna leh nasepna bangkim ah hon sukha ahih ziak in a nektak zonna hon subuai a, i buaina in a. Huai ziak in a ken leng na sem thei nawnlou in a. Huchiin a na bang hiam khat pan khe leng a hoih mailou di hia chiin a mi hon ngaihtuahsak chauh a kidaih nawnlou ahi. Mahni a ngaihtuah mai ngai ahi chiin a taxi chiin a i Activa khat, ka neih sunsun khat ka na sticker ka na bel a, hichiin a ka na service tou a. Huai kha, hichia ka service tou pen kha, i den chiang a khangthak te tanpha in leng phattuampih thei uh ahi chih ka hon muhkhiak tak in a, pawl ding bang ka hon zong a, huchiin a, i a ut mi bangzah hiam tuni'n a a kipha thei ta, a ut tuamtuamte hong ki report khawm in a, chiin a hong ki register in a, mi 10 bang ka pha thei ua. Himahleh tuni'n a kong tel kim thei kei ua. A zin pawl bang a om ziak un a. Huchiin a mi 10 kong tel kim thei kei ua. Hiai kha two wheeler hong kipat tou dan ahi a. Huan a, hichi mawk mai a om thei ahihlouh ziak in a association khat a kidin tou a. Hiai a, i heutu ding, OB ding a kigel a, OB ding in a, chiin a, i President a GK Mangngaihte, Thingkangphai kei ka hi a, Secretary a Kamchinmang V Munhoih ahi a, Assistant a Tualkhanthang Zinhang Lamka ahi a, Finance a M Suanlal Lanva ahi a. Huchiin a Treasurer a Mangzathang. Tuni'n amah hong hoh thei kei a, poisa mahmah. LTT in dan a nei a, registration form ah ka dan uh ka gelh tel ua. Registration form ahi ngal a hiai. Lamka Two Wheeler Taxi Association, LTTA registration form. Name a om a, nuai a veng. Phone number, ID number, date of birth. Huan a taxi number, a nuai a sex, numei leh pasal theihkhenna ding in a. Huan a, a thu a hiai a kigelh a. Hiai a nuai a LTTA in dan a bawlte ka pom vek a. Dan toh kikal a ka gamtat a ahihleh LTTA Action Committee in ka tunga action a lak bangbang ka nial kei ding a, LTTA dan zui a ginom taka, chitaktakna toh service bawl dingin hiai form kithalawp takin ka fill up hi, chiin a form a kibawl a, a nuai a dan a kigelh a, dan 10 a kinei a. Zu khamsa service phal ahi kei, khatna, nihna, LTTA rate sang a sang zaw lak phal ahi kei, thumna, stand apat lang thei chiang a passenger kilaksak phal ahi kei, lina, LTTA phalna ban a service phal ahi kei, ngana, khamtheih zu leh sa supply phal ahi kei, gukna, ID ok lou a service phal ahi kei, sagihna, service sunga khat leh khat kal a buaina bawl phal ahi kei, giatna, passenger te van a mang leh LTTA in moh a pua kei ding a, driver in moh a kipuak ding hi. Kuana, helmet khulou a tai phal ahi kei. Sawmna, zan lam service phal ahi kei, zan lam service pen kham bikbek ahi. Hiai teng khong dan ahi a. Huan a, hiai pawl a tel ut i om leh a tel theih gige a. Tuna registration form 10 a kinei a. Hiai registration form 10 pen kha, khat a register man kha 500 ahi a, 500 in 10 a kihawm khe phot ding a. Huai ban ah, 10 ban ah, a dang ut lai i om leh 10 ban a te pen LTTA in a rate a ngaihtuah nawn ding chih dan a hiai hun a kikoih ahi a. Tuna 500 a tel theih dingin form 10 om ahi chih kha mipite kiang kon gen nuam a. Huan a, i pawl himhim, a guk a na service, ahihkeileh a guk a thil dang ana hih sek chih a om thei a, huaiziakin a, window apat lut lou in a, chih ni, kongpi apat ngei lut sawm in a, huaiziakin a, LTTA theihpihna toh form la in a, huchiin a pawl a tel leh chih uthuai i sa a, a ut ut in sticker ana tak a, service mai lou in a, LTTA theisak in a form la in a huai apat lut leng chih hi i kitheisak a. Huan a, hiai pawl a hi a ut teng, a ut bangbang lak vek a kisawm tuan kei a. A kidiktat ding a, khenkhat a permit deih, service peih khollou chih bang om thei ahi a. Huaiziakin a, a permit la nei ngal, deih ngal, neih khit chiang a, a sang a lawk zaw bang i theih leh, taisan chih bang, na dang a taisan gige chih bang om thei ahi a. Huaiziakin a, ginom tak a, a siat leh siatpih, a hoih leh hoihpih ngam ding mi, hiai hun a, hiai association in kideih ahi chih kha ka hon gen nuam a. Huan a, hiai a dan i bawlte, record book a leng om vek a, dan 10, huaite kha LTTA a lut ten i zuih vek ding a, poimoh i sak leh deihhuai a i gelh ahi a. Huan a, stand ding, stand a tak khiak dingin a hiai Lamka two wheeler taxi stand chi'n a, a kiprint khia. Stand bang leng, den chiangin a mun tuamtuam a neih ding lunggulhna a kinei a, huai kha mailam hun a, maban a sep suah tou ding tamtak a kinei a. Huai, hiai hun a, eimah mai a hong theilou ding, bangchidan a hih ding hiam chi'n a committee in a ngaihtuah a. Huan a, hiai committee in hoihtak a ngaihtuah nungin a hichi'n a gel a. A zahtakhuai Pu ADC S Khaikhopau Ngaihte, amah kha kichial henla, aman a hon honsak leh chi hi'n a, a honna ding program kibawl leh chi'n a hun tawmchik program kibawl ahi a. Amah bangin leng, naupang thu leh hausa thu sel lou chih dan pian in a, naupang thu himahleh, tuni'n a, a hun manphatak hon pia in a hiai san mun a, a hong tel thei a, a kisuanlahhuai sim mahmah a, ka kipahna uh lian mahmah hi chih ka hon gen nuam a. Tuni'n a, amah ziak a, nekzonna neiloute'n nekzonna kinei thei ding chih hi, tuni'n a, a theihhuai a, huaiziakin a, hiai a nekzonna, ken leng bulpan nuam sam ka hi chih om leh, hiai san a hon kiregister le chin, chi'n a, LTTA, Lamka Two Wheeler Taxi Association in a chialna ka hon bawl ua, office leng tu dinmun in a kinei nai chia kei a. Office khong bang leng kingaihtuah tou a, hichia pan nak tak a lak tou kisawm ahi chih hi, mipite i kitheisak ahi. Tun a, a zahtakhuai Pu S Khaikhopau, ADC, amah, a deih bangbang a hun zang dingin a, amah i sam ding a, aman lem a sak dan bangbangin hun a hon zang ding a. Huai khit chiangin a, amah zat khit chiangin a, member te lam a gen di nei i om leh huaite'n gen tou ding a, huai khit chiangin a keimah in a, hun khakna, Toupa kiang a thumna, kipahthugenna hon nei ding ka hi chih hi, ka gen nop ahi a. Tun a amah a zahtakhuai Pu S Khaikhopau ADC, amah i sam ding. LTTA te'n a amau vision nei in a, hiai two wheeler taxi service pan khe leng lohching nek zonna mu thei di ka hi chih hi a muhkholhna nasatakin a nei ua. DC office a hong hoh tung un a, two wheeler taxi chih bang chih dan a mel om hia ka chi a leh, ken chu ka ngaihtuah dan in a huai Sholay film a Amitabh toh Dharmendra in a, a gari uh, huai dan huai deuh two wheeler chu hiai lah a pei dang leh bel zel a, two wheeler taxi chih ka mu ngei mahmah kei a, a ngaihna ka thei mahmah kei a. Hilele, amau hi mun gam tuamtuam a na tawn zou hi in a hon gen ua. Mizoram a ahi ua, Nagaland a ahi ua chi a. Huchi ahi a leh, amau kha business ahihkeileh nek zonna om thei hi chih a muh tinten ziak un a, a dan a paisa a na hisa, ei state a, ei district a om hi in hi kei lele, bangtak ahia, en khe himhim maw leh chi in a, kei leh kong tel di chi in a, amau toh kithuah di in a, hon chial un, hong kimansak di ka chi a. Hiai dan ahi a, hong pai tou dia, mipite'n i deih a leh a lohching dia, mipite'n i deih kei a leh hong muih mai di dan in a ka mu a. Himahleh mi'n a en, i ngaihtuahna a nek zonna hichibang om thei ahi chi a, conviction hoihtak a nei a, hih ut tenten a, ahi uh hi. Kei a tawsawntu, ahihkeileh a daltu in a pang zou lou in a, en khe ni, na deih bang uh hih ni, huchi hi a leh, na deih bang ua nong lohching ua leh, mi tampi, innkuan tampi, nek leh tak, sungkuan kivakna hong hi thei di chih hi, ken leh muhkholhna ka neih ziak in a, kithuah ni, pan ni chi in a, ken leh thupukna ka na la a. Tu i gam hi a hoih kei a, na pilvang mahmah di uh ahi. Hiai passenger, na passenger dite uh, nou leh na thei kei di ua, bang hi a, bang kua a chih thei kei uh. Zu leh sa, khamtheih tuamtuam kua bang leh om thei. Police te leh hon man thei uh ahi chi in a, warning chih dan a om thei thil kei leh ka na genpih a. Huaiziakin a, tuna a member a om tengteng hi list a bawl di ua, a phone number toh, a gari number toh, a min uh toh list a bawl uh hi. Police te kiang khong ah, OC kiang ah copy khat bang ana pe thei zel le uh. Ahihkeileh mi teng muh dingin a social media khong ah koih le uh. Huchi hileh hi, amau a dia mi theihna leh hi. Ahihkeileh bang hiam a hoihlou ahih khak tak ua leh leh, police lamte'n kintak a zong khe thei di chih bang hi amau ka na suggest a. Bangteng hileh ginna a pai i hi a, i lohchin a leh a thil dang a phatuam di khat om chu. Number 1 a i lohchin a leh innkuan tampi kingakna hi dia. Number 2 ah traffic jam, traffic congestion, lampi kineh taka om netnot te hi two wheeler in a thoveng taka i khopi a mi passenger paisuk paitou te a ding a lampi hi hon liansak di hi chih bang leh muh theih, ngaihtuah theih in a ka nei a, huaiziakin a Hiai LTTA ke kipanna houchik a mi khat leh nih ngaihtuahna kipan himahleh, amau hong paitouhna hi hong lohchin uh ka deihsak a, a hong lohchin ua leh mipi a ding a phatuam dia hi chih leh ka mu a, huaiziakin ka deihsakna sang tak toh hiai zah in a thu kon gen di, ka kipak e. Ka kipahhuai a. Tuna gennop nei bang hiam i om leh member lam apat hun i hong ding a, huai kha, huai khit chiang a ken thumna in hun ka hon khak ding a, huai kha i hun zohna ding hileh chih hi gen hi henla, tuna members lam apat gen ding om leh hun i hong ding. Kipahhuai pen mahmah a, tuni a hiai bang hun manpha tak mai hong pia Pathian kiangah kipahthu i tun masa hi. Tuna President pu hong gen bangin a hiai taxi hi mawk mai a noptalna dia kipan ahi zenzen kei a, maban ding gamlapi en a hi ahi a, khenkhat in, mipi khenkhat in hiai gam buai lailai in a, gal neih lailai in a, a che kha di ua. Huai gal neih lailai hi toh kitonton a haksatna, mangbatna leh buaina chi tuamtuamte ziakin mi tampite'n nekzon takzonna ana buaipih in, kilohte'n kiloh thei nawnlou in a, nasepnate, innlamnate, bangtan hiam, mi innkuan tampi ana sawp kha hi in a, huaiziakin a mi bangzah hiam in, huai a khawlkhe tate'n, hiai tuailai bangzah hiam te'n a hong phattuampih theih khak uleh chi in a, LTTA ana kiphut khia a, huai kia mai hilou in a, hiai LTTA kha amau hiai association chauh a ding zou ding ahi kei a, mipi khut ah kinga liuliau leh mipite pocket sawk ding ngak leh, a kul leh poimohna ua kha ding a, taipih ding a kisa i hihna, hiai mipite nou support na uh hi a poimoh petmah a, huailou a, a lehlam a, nang mai lou in a, Chief Guest pu hong gen dan bang in a, kihasuan tuah zaw in a, hong khanghat tou zaw in a mi gamdang a khantou leh ei leh bangziak a khantou lou di hia chih ngaihtuahna kawm toh, mi tampite khangthakte hi in a, kum 18 apat a tunglam tan in service thei chih ahihman in a, kuamah hiai ah pension chih leng omlou ahihna, mahni thahatna zil a engine in hong taipih di ahihna, kuapeuh hi kuhkalna lou in a lohchinna om kei a, kal khat suan in hi mel tampi hong tun di ahihna, mi bangzah hiam in nekzon takzonna hong neih theih khak leh chi in a, LTTA ana kiphut ahi a, kinungthuak tou siausiau lehang chih hi, mipi leh tua hong pai heutu muanhuai tak mai a kipahhuai Pu Papau kiangah kipahthu a thak tak in ka gen hi henla, ama deihsakna liuliau in a tuni in a LTTE te kha hiai tan hong tung thou ka hihna uah amah tungah kipahthu hi, kou khang ah a bei tan leng amah tungah hi ka kipahna uh bei lou di hi chih tan hong gen di, ka kipak e. Tuna Pathian kianga kipahthu genna leh mailam a honpi ngetna ken saulou ka hon nei ding a, huchiin a hiai i hun zohna hi mai leng aw. I thum ding. Ka biak uh leh ka bel uh Pa siangthou vantung sangpen a om Toupa, na itna, na zahngaihna, na itna, na khotuahnate ka tang ua, tuni'n a galbuaina kal ah teng in Toupa khosa mahleh ka itna hatlou takte hon hawisak a, hiai sanmun a LTTA chih hong khe thei a, Lamka Two Wheeler Taxi Association hong khe thei a, hiai sanmun a program zang thei a, hun manpha tak na hon piak ziakin na tungah kipak in kipahthu kon gen uhi. Toupa, mailam hun a hih ding tamtak ka nei ua, nangman na hon pina lou in bangmah ahi kei ding a, accident theihnate, siat theihna tuamtuam tampi ka ngaihtuah ding ua. Hiai hun ah leng Toupa, nangman ka khutte hon vensak a, ka khete hon vensak a, ka mitte hon vensak a, nangmah deihdan a. Pau khai ka pau na, take off nei dingin. Ei hong tuang suk ding ei. Kingaihtuah tuak a, kideihsak tuah tuak a, pan khawm din khawm poimoh ahihna i kitheisiam ding a, hong kipan dek ei zenzen te a, tu tung a i gam neihna di ziak. Taxi pei nih nei. Passenger. New Lamka pan police station pan. A dik thupi takin a flag off ahi. Bye, bye, bye.